Yes, igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha mwese mukurikiye Mr Seka. Areka nizere ko rero mumeze neza mu bice byose muheremo muri rusange. Mbahaye ikaze mu makuru ya tariki ya 2 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2026. N'urugamba rukomeye cyane muri Masisi aruramutse hagati ya M23 n'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Byamaze gukomera hafi n'umupaka w'u Rwanda. Igihugu cy'u Burundi cyongeye kudeployinga ingabo nyinshi, ariko kandi ndaza kubabwira icyo bihase kuba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yarohereje rya tsinda ry'abayibu muri Bujumbura. Ndaza kugaruka ku muhungu wa Juvenal Habyarimana, uyu yitwa Habyarimana Jalike, wamaze kuba asesekara muri Bujumbura. Byamenyekanye icyo bagamije, byamenyekanye ibyo bari gutegura, by'umwihariko kandi umugambi mubisha ku gihugu cy'u Rwanda. Sibyo gusa kandi ndaza kwerekeza ku yandi makuru wagiye atandukanye y'urugamba. General Mutayomba biragaragara ko atari bukire, biragaragara ko ubuzima buri hafi ya nabwo, kubera ko uyu mugabo yamaze kuba akurwamo ibihaha. Mwabana mwe ndaza kubyinjiramo kugira ngo musobanukirwe ikijyanye n'idonido, ikijyanye n'amakuru. Turaza kwinjira muri Warikare, turaza kwinjira muri Rubero, turaza kugaruka kandi Masisi, turaza kwinjira no muri Kivu Amajyepfo mbabwira Minembwe bimeze bite, ndaza kubabwira Warungu bimeze bite, ndaza kwinjira muri Uvira mu kiyaga cya Tanganyika amarorerwa ari kuba. Byose namwe makuru mbafite muri iki gitondo. Icyo usabwa nta kindi, tera gatebe wicare ubundi nkugezeho icyitwa idonido. Umutarama wanyu Mr Seka, murabizi ko mbabaye 5 kuri 5. Munyemerere mu by'ukuri mumbwire, ese amajwi ameze neza, buri kimwe cyose kimeze neza? Andika muri comment ubundi umbwire, ndetse nimba aho uherereye buri munsi tuba turi kumwe 5 kuri 5. Ikindi cyongeho kandi nyabuneka ibuka gukanda kuri like. Twinjire muri update zacu cyangwa se mu makuru tudatinze. Ntabwo nshaka gutinda, amakuru tuyahere n'ubundi aha muri Kivu Amajyaruguru, aho urugamba rukomeje kuba urugamba hagati y'umutwe wa M23 n'ihuro ry'ingabo rirwana kuri leta ya Kinshasa. Masisi situation yamaze kuba ibambaya kubera ko nanone kuva ku munsi w'ejo mu gace k'ibuhimba cyangwa se ahitwa Buhimba, umutwe wa M23 wakomeje kugenda ugabwaho ibitero n'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa, bagamije kugenda ngo babasubiza inyuma, ariko ntibyaza kubahira kubera ko M23 yabakubitiye ahareba Inzega. Ubu tuvugana rero n'ubundi muri iki gitondo haramutse ibitero biremereye cyane ku ruhande rwa M23. Gusa kandi nanone M23 ikaba yari yiteguye neza 5 kuri 5 kubera ko intwaro harimo nk'imbunda za 12 nizo Wazalendo zari zirimo zisheringisha ku ma defense ya M23. Bidatinze M23 muri iki gitondo n'ubundi yahise izamukana umujinya w'umurandura nzuzi ikubitira ahareba Inzega. Wazalendo Fdrl ndetse n'abasirikare bayibu bari bamaze kumanuka mu ibice. Bimeze bite rero, byifashe bite? Ni ku isaha y'isa 11 nibwo urugamba rwatangiye, nibwo amasasu mu by'ukuri yari yakamejeje muri ibice byanga mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi by'umwihariko muri Masisi akaba ariho ibitero byatangiriye ku rwego rwo hejuru. Amakuru nakuye n'ubundi muri force cyangwa se mu cyama cyaha mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga ko M23 yatangiye guhangana n'ibi bitero n'ubundi byo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa, ubwo n'ubundi Wazalendo ngo zari zirimo zisheringa n'amakompra, ajewe kandi bateye imbunda mu bwoko bwa 12 mu bice bigiye bitandukanye barimo gusheringa ku ma defense ya M23. Nibwo rero special force ya M23 yazamukanye imbunda ziremereye nayo, ndetse itangira kugenda ikoresha n'ibifaru mu bice by'umwihariko byangaha Masisi, mu bice bya Buhimba batangira kurasa mu buryo budasubirwaho n'ubundi izi Wazalendo. Kugeza amagingo ya amakuru akaba yemeza ko Wazalendo zamaze kuba zisubira inyuma, nubwo kandi ziri kwerekeza muri Warikare naho M23 byamaze kwemezwa ko yamaze gukandagirayo. Wakibaza ngo ibi bintu biri burangire gute? Wakibaza ngo report ya risasi na majeruhi bihagaze bite? Wakibaza ngo nimba M23 yabyutse irasa kugeza amagingo imaze kwivugana abangana gute? Byose reka nze mbikuvira imuzini muzingo, reka nze mbiguterekera ahangaha ku meza ubundi usobanukirwe amakuru yose uko ahagaze. M23 yabyutse mu by'ukuri yadivasinga, ariko kandi kaba yari ifite ambushi imbere mu bice by'ahangaha Buhimba. Amakuru akaba yemeza ko ngo uyu mutwe M23 guhera ku munsi w'ejo ubwo yatangirwaga cyangwa se habaga ibitero biremereye nanone biri gukorwa n'ingabo za leta ya Kinshasa, bigamije kubakura mu ma defense yabo ahangaha mu bice bya Buhimba muri territoire ya Masisi. Niko ngo imirwano yakomeje kugenda ijya imbere, nkuko amakuru mu by'ukuri yakomeje kugenda angeraho. Amakuru yemeza ko ngo iri huriro ry'ingabo
zirwana kuri leta ya Kinshasa ngo ryagabye ibitero ahangaha muri Osobonyungu ndetse ngo batangira kugenda barasa mu buryo bukomeye cyane umutwe wa M23 abivuga ko ngo FARDC n'abafatanya bikorwa bayo bagerageje gukura ndetse no kwambura inyeshyamba za M23 agace ka Buhimba ariko biza kubabera ikibazo gikomeye cyane. Amakuru yemeza ko kandi nanone ahangaha muri Buhimba M23 yari yarakoze tekinike ikomeye cyane kuko udusozi tugiye dutandukanye twa turiho imbunda z'umusada birangira rero nuko ngo byarangiye izi mbunda z'umusada zitangiye kugenda zirasa urufaya rw'amabombe kuri uyu mutwe wa Wazalendo ndetse na Fdrl ndetse mbibutsa ko kandi izi Fdrl ndetse na Wazalendo ziri gushyirwa imbere n'abasirikare ba FARDC bakaza bakagaba ibitero kuri M23 hanyuma bakaza guhabwa umusada n'abasirikare ba IBU cyangwa se Special Forces za FARDC IBU ariko kandi izi IBU zongeye gukubitwa zikubitirwa hareba inzega ibi bikaba bikurikira kandi none ibitero byakubitiwemo aba Special Forces ba Felix Antoine Tshisekedi ndetse bakabambura igikoresho koranamuhanga cyaje gutuma umutwe wa M23 ubasha kugira gute ubasha kongera mu byukuri kwinjira ikoranamuhanga muri rusange. Ni nyuma y'iraswa rya Kisangani. Iyi Kisangani yari irimo ikoranamuhanga ryakoreshwaga by'umwihariko n'abacancuro ndetse kandi aba bacancuro akaba barahabwaga amakuru na Special Force IBU yari yamaze kwinjira by'umwihariko ahangaha muri teritwari ya Masisi. Amakuru rero kugeza amagingo ari kwemeza ko n'umundi M23 yongeye kubasubira ndetse urugendo rwo kwadivasinga berekeza muri Warikare arukomeje kugenda rujya imbere. Ubu tuvugana Warikare nabwo haramutse havugirwa amasasu menshi cyane akomeye bivuga ko M23 yatangiye guhinda mu budehe abasirikare rwanda ku ruhande rwa leta Kinshasa bari bamaze kuba standby hano muri Warikare bitegura kuza gutanga umusada muri Masisi dore ko rero ngo n'umundi bari bamaze gusezeranya Felix Antoine Tshisekedi ko nakabuza bagiye kwirukana uyu mutwe wa M23. Wakibaza ngo se bimeze bite kuri report ya risasi na Majeruwi? Nyabuneka nyandikira ati idonido muri comment, nyandikira ngo idonido cyangwa se wandike ijambo mu byukuri ubona iryo ariyo ryose rishobora kuza ritanga motivation ku mutwe wa M23. Kukijanye na report ya risasi na Majeruwi mu byukuri mw'iki gitondo biri kuva ko M23 yamaze kurasa abasirikare bari bayoboye urugamba hano muri Masisi by'umwihariko kandi abagera kuri 6 bakaba bamaze kuhagwa harimo n'ufite ranka rya lieutenant cyangwa se lieutenant. Uyu ngo akaba yarari gukomandinga urugamba rwa ruri kujya mbere ahangaha muri Banyungu. Amakuru akaba yemeza ko n'umuningo aba basirikare bahise bacika intege bakimara gutakaza komanda ndetse M23 yamaze gufata ibikoresho bihambaye harimo imbunda zo mu bwoko bwa AK47 ndetse na SMG. Bamaze gufata kandi tini z'abasasu zigera kuri 12 zaziri kwifashishwa n'aba basirikare ba Wazalendo ndetse na Fdrl. Amakuru akaba yemeza ko kandi nanone atari bigusa kuko bamaze gufata imbunda mu bwoko bwa Launcher 7 bafata amakompara agera kuri 16 yakoreshwaga n'imbunda ya Launcher 7 ariko kandi bivuga ko ngo Wazalendo babashije guhungana imbunda za 12 bari gukoresha barasa ku birindiro bya M23 kugeza bagirwa nubwo izo mbunda bazihunganye ntabwo barongera kubona umwanya wo kuba batangira kongera akurasa kuri uyu mutwe wa M23 ahubwo bigaragara ko umutwe wa M23 uri kugenda ubasubiza inyuma ku rwego ruhambaye ku rwego rukomeye cyane ndetse kandi si ibyo gusa uyu mutwe wa M23 byamaze kwemezwa ko ngo noneho uri gukoresha ibikoresho koranabuhanga bihambaye kuko ngo yaba ibifaru biri kurasa kwizi Wazalendo yaba ibifaru biri kurasa ku Mirandi Kuruza yaba imbunda ziri kurasa amadrone ari kwifashishwa n'izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta Kinshasa ngo ntabwo bisanzwe ku by'uru rugamba. Ubusanzwe rero bivuga ko ngo Fdrl yayimenyere ko M23 ikoresha ibifaru birasa ariko aho birasa hakamenyekana kugeza amagingo ngo birasa nkaho n'ubundi M23 noneho iri gukoresha ibifaru birasa kandi bikarasa mu ntera ya kure. Sibyo gusa kandi amakuru yemeza ko M23 yazabwe ibifaru birimo ikoranabuhanga rihambaye aho babasha kumenya ibiri mu kirere, aho babasha kumenya abari kwa advancinga ndetse na communication y'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta Kinshasa bakabasha kuyinjirira bakoresheje ibi bifaru muri rusange. Wakibaza ngo M23 ibi bikoresho yari yarabibitse wakibaza ngo M23
ibi bikoresho yari yarabibitse he mu by'ukuri ku buryo uru rugamba noneho dutangiye kubona ruhindura isura aka kageni ku buryo tumaze kubona ko M23 agace kariko kose ishobora kwifuza ishobora kukinjiramo. Sibyo gusa kandi warikare situation yabaye mbaya cyane, warikare situation ibintu byayo byamaze kuba bihinduka. Ku munsi w'ejo M23 yasohoye itangazo mu bice bigiye bitandukanye biyobowe na FARDC cyangwa se byamaze kuba bifatwa na FARDC. Abaturage baracyahura n'ingorane zikomeye cyane, abenshi bari kwicwa, abandi bagashimutwa, yewe harimo n'abagore bari kugenda bafatwa ku ngufu nk'uko mwagiye mubibona mu mashusho nagiye mbahereza y'abagore bagiye batanga ubuhamya bw'ibyo bakoreye na Wazalendo ndetse na Fdrl. Yewe kandi biri kuvuga ko n'umundi ngo leta ya Kinshasa nayo yamaze gusobanukirwa ko muri Kivu y'Amajyaruguru hakenewe izindi mbaraga zitandukanye, n'imbaraga mu by'ukuri Tshisekedi yatekerezaga, bitewe nuko n'umundi M23 yamaze kwisiga insenda, yamaze kwisiga insenda. Ubu tuvugana ndaza kugaruka n'umundi mbagezaho uko ibintu byifashe muri warikare, ndaza kugaruka mbagezaho advance cyangwa se uburyo M23 yamaze kuba ikora attack muri warikare. Munyemerere duhita twerekeza muri Rubero. Teritwari ya Rubero naho ibintu byamaze kuba bibashamburide kuko M23 yari yarihore ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Amakuru akavuga ko kandi ngo ahanga muri teritwari ya Rubero bitari bisanzwe ko M23 yadivasinga iganayo kuva yarekura ibice byaho, ndetse abenshi bakagenda babihuza no kuba ngo aha muri ibice byanga Rubero hari ingabo za UPDF cyangwa se ingabo za Uganda zamaze kwasesekara. Nyuma rero yaho ingabo za Uganda zihavuye zikerekeza muri Ituri, bivuga ko ngo ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo zese zikaba tumwe mu duce twahangaha n'ubundi muri Rubero. M23 nta kuzu ya za drone za kamikaze zikaba zakozemo defense n'ubundi zingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa hano muri Rubero, batwika ibirindiro bigera kuri 3 ndetse abasirikare batagira ingano bahasiga ubuzima. Imibare igenekerezo cyase imibare magingo ya itari yemezwa neza, bivuga ko abasirikare bagera kuri 19 basize ubuzima muri bitero bya kamikaze M23 yamaze kuba igaba ahangaha muri teritwari ya Rubero. Wakibaza ngo kubera cyeme M23 yahisemo kurasa ahangaha muri teritwari ya Rubero. Amakuru yemeza neza ko ngo aha muri teritwari ya Rubero harimo abasirikare bamwe bari standby bitegura kuza kwa devasinga ndetse no gutanga umusada muri Masisi. Bityo rero ngo M23 yabanje kuzimya umuriro utari waka. Muri rusange urumva ni tekinike yo gucecekesha imbaraga izari zose za leta ya Kinshasa zishobora kuza azigaba ibitero ku mutwe wa M23 by'umwihariko muri ibi bice bya Kivu y'Amajyaruguru. Munyemerere twerekeze muri Kivu y'Amajyepfo kuko naho ntabwo ibintu byoroshye adukubita tubangura. Abantu turi kumwe ariko nyandikira ati turi kumwe mu by'ukuri muri comment. By'umwihariko kandi mu by'ukuri mhajyambu sana abantu mudukurikiye muherereye ibwota amasimbi, abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari Canada, abari mu Bufaransa n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye, abari mu bihugu bya Afrika, Kenya, Tanzania, Uganda, Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Mozambique n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. Birumvikana mwe mwese mbahaye ikaze muri aya makuru namaze kuba mbategurira mu iki gitondo cya tariki ya 2. Birumvikana n'amakuru akomeye cyane, n'amakuru biramutse ku rugamba, n'amakuru mu by'ukuri nakubwira ngo ahambaye udakwiye gucikwa mw'abantu mwe. Kivu y'Amajyepfo imeze bite, byifashe bite muri rusange? Abakomando ba IBU bari berekeje ahangaha mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko baciye Bujumbura. Amakuru aremeza ko M23 ikomeje kugenda ibakora. Ndakubwiza ukuri ntabwo ibintu byoroshye ahangaha. Nkurikije udutendo M23 iri kugenda ikora, nkurikije udutendo M23 iri kugenda igaragariza, izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta Kinshasa bashatse bava mu nzira, bashatse barekera. Felix Antoine Tshisekedi ibyo yavuze avuga ati njyewe rwose ingabo mfite ntago ziri buze kurwana urugamba. Ndakubwiza ukuri kugeza amagingo yamaze kwemera ko ibi bintu Tshisekedi yavuze nibyo byanyabyo, kuko M23 natwirwaneho bafite uburyo bari kurwanamo urugamba rwabo ku buryo udashobora mu by'ukuri kumenya ngo bimeze bite. Noneho bafite uburyo muri iki gihe cy'agahenge bataka cyangwa se bakora attack. Tshisekedi yaravuga ngo arataka agakoresha drone, M23 ikavuga Tshisekedi akica amatwi, imiryango mpuzamahanga ikica amatwi. Ariko kuri iyi nshuro igisubizo
M23 ubwayo yamaze kuba ikihereza igisubizo. M23 ubwayo yamaze kuba ikigaragariza isi ndetse n'abasirikare barwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Wakibaza ngo byagenze gute by'umwihariko muri Minembwe? Ubu tuvugana n'ubundi amasasu yaramutse avuga hano muri Minembwe, ariko kandi ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa zongeye gukubitwa inshuro ndetse n'abambari bazo. Ubwo mvuga ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa coalition muri rusange, abivuga ko abasirikare b'u Burundi FDNB bongeye gukubitirwa ahareba inzega bari kumwe na Wazalendo na Fdrl, kuko ngo bagerageje kwataka twirwaneho ariko baza guhura na Ambushi karahabutaka, Ambushi ikomeye. Abasore batwirwaneho baramukiye muri Ambushi ikomeye bateze guhera ku isaha y'isa 5 z'ijoro kugeza ku isaha y'isa 10 n'iminota hafi 57 nibwo isasu rya mbere ryafungutse. Abasirikare mu Burundi rero bakaba batatse abitwaje ko ngo babonye umusada w'abasirikare ba IBU cyangwa se Special Force Felix Antoine Tshisekedi yari yagerageje kohereza. Abasirikare ba IBU rero bakaba bari bamaze gusesekara muri Bujumbura, ariko igice kimwe gisigara hano muri Bujumbura, abandi barambuka baza hano muri Kivu y'Amajyepfo. Abangaba bakubiswe ku rwego rwo hejuru, abangaba bakubiswe hahandi udashobora kubyumva. Amakuru ameze ate rero? Amasasu yatangiye kumvikana ku isa y'isa 10 n'iminota hafi 57 bivuga ko abasirikare batwirwaneho bongeye nanone guhangana n'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa by'umwihariko ziganjemo ingabo z'u Burundi, ariko ngo biza kurangira izi ngabo z'u Burundi zikubiswe. Ndetse kandi abasirikare ba IBU bari biteguye ko ngo bashobora kuza kubafasha, biza kurangira nabo bakubiswe inshuro kubera ko M23 yakomeje kwa advancinga ikoresheje indege za kamikaze. Mw'abantu mwe reka mbabwira akantu gato yahanga. Muzi indege za drone M23 yafate muri Goma? Muzi indege za drone M23 yagiye ifata mu bice bigiye bitandukanye? Ahangaha zatangiye gukora mw'abantu mwe bya bikoresho byose. Muzi M23 yagiye ikaba bya bikoresho byose. Muzi M23 yagiye ifatira mu bice bigiye bitandukanye. Ibi ngibi byatangiye gukora, yaba ibifaru yaba imbunda ziremereye. Mw'abantu mwe igihari ngo M23 ikijyanye na drone babanje kuziconnectinga na system yabo, ni nayo mpamvu byatinze. Izi drone za kamikaze muri kumva ziri kurasa mu bice bigiye bitandukanye. Amakuru yemeza ko M23 yabanje gukora icyitwa setting. Ubu tuvugana nizo ziri kugira gute, nizo ziri gukubita ahababaza izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta Kinshasa. Aha muri Kivu y'Amajyepfo rwambikanye n'ubu ngubu isasu riracyavuga, ndetse amakuru yemeza ko ngo twirwaneho ubwayo yamaze kwifatiramo. Iri kuvuga ko igomba kwirukana izi ngabo z'u Burundi uko byagenda kose, batagomba kumara iminsi igera kuri 14 bakiri hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri Tanganyika hari kugabwa ibitero kuko ngo nicyo gice kigaragara ko gishobora guturukamo umusada. Abasirikare rero mu by'ukuri bari kugerageza kwinjira hano muri kiyaga cya Tanganyika, bari gukubitwa inshuro n'ubundi natwirwaneho. Bivuga ko ngo M23 iri gutanga umusada mu bijyanye n'ikirere cyangwa se intambara y'ikirere, hanyuma twirwana none ku butaka igakaza umurego. Ndetse kandi imbunda ziremereye bamaze kuzishyikira, bari kurasa icyitwa umurundi ahangaha, bari kurasa icyitwa Fdrl ahangaha, bari kurasa icyitwa Wazalendo. Nubwo bamaze kuba babaha akayabo k'amadolari agera ku 50,000, mu by'ukuri kugeza amagingo ya Wazalendo nazo ngo ziri gukubitwa ku rwego rwo hejuru. Tanganyika kubera ikiri kugabwaho ibitero, iki kiyaga cya Tanganyika ingabo zose ziri komokera hano mu Burundi, ziri guturuka mu Burundi ziza gutanga umusada, niyo nzira bari gukoresha. Hanyuma rero drone za kamikaze ku ruhande rwa M23 nazo mw'abantu mwe zamaze kuba zikora akantu. Mbibutsa ko uwitwa General Mutayomba kugeza amagingo yewe ibihaha bamaze kubikuramo, amakore kongeraho ibihaha bamaze kubikuramo. Hanyuma rero si ibyo gusa, ikijyanye n'umuhungu wa Juvenal Habyarimana muri Bujumbura kugeza amagingo ya biracyayogayoga cyase biracyadogera, kubera ko ibikoresho ndetse na operation yabo bari kubona ko igiye guferinga, bitewe nuko bari gukubitirwa ahareba inzega. Yewe P5 mbibutsa ko nayo iri kugenda yivanga mu imirwano yahangaha muri Kivu y'Amajyepfo. Ubundi busanzwe ngo uyu muhungu bari bagiye kumuhereza Kivu y'Amajyepfo akayikontrola, kubera ko ngo umugambi wari uhari nuko ububirigi bumusapotinga agafata ibice birimo na za Kamanyora n'ahandi hagiye hatandukanye na hano za Bukavu, yewe akegera umupaka w'u Rwanda.
ngo u Rwanda rugatangira kugira ubwoba. Ubu tuvugana ndakubwiza ukuri, ingabo ziri kurundwa ku mupaka w'u Rwanda ni ibibazo bikomeye cyane. Ingabo ziri kurundwa ku mupaka w'u Rwanda nta kintu zishobora guhindura kubijyanye n'iki, kubijyanye n'urugamba. M23 yamaze kuba yisiga insenda. Mw'abantu mwe ni munyemere nje ncubikishiza ngaha mbanze nakire andi makuru ndi kumva ari kuza, n'umuntu ndaza kugaruka mu kanya mbagezaho andi makuru cyase izindi update kubijyanye n'uru rugamba. Njereka mbashimire, nyandikira muri comment umbwira ati turi kumwe 5 kwa 5 ndetse bukagukanda kuri like, mbabwira ngo amakuru yacu yo nakagaruka. Nyaboneka nimba utari wakana kuri subscribe nicyo giye kugira ngo ukande kuri subscribe. Ciao ciao. Ubu noneho igisubizo cyabonetse, si ngombwa kurembera mu rugo kuko wasirasiye imihanda yose wivuza ariko bikanga. Ikigo Kunda Ubuzima Healthcare ni ikigo gitanga ubuvuzi bwizewe bukometanyije n'ubuvuzi gakondo bw'Abashinwa, tradition Chinese medicine, hamwe n'imiti ikomoka ku bimera yizewe ku rwego mpuzamahanga na FDI ndetse na GMP. Kunda Ubuzima Healthcare atugana tugufashe ku ndwara zitandukanye harimo umwijima, impyiko, rubagimpande, diabete, umutwe udakira, kubura ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, prostate, umugongo, imiti n'izindi ndwara zigiye zitandukanye. Dukorera mu mujyi wa Kigali i Nyarugenge, unyuze mu muhanda werekeza kuri Hotel Okapi, neza turegeranye. Uzahabwirwa n'ibyapa bigaragara byanditseho Kunda Ubuzima Healthcare. Ushobora kuduhamagara kandi kuri nimero ya telefone ngendanwa 078 56 86 68 Ushobora kandi kuduhamagara kuri 0782 86 55 15. Kunda Ubuzima Healthcare, ubuzima bwanyu inshingano zacu.